Una see the five judges wey e read the first judgment of Wednesday, dem don run comot go France o. Dem dey Paris now, go collect their money. Our legal team don bring more secret. Una believe say the people wey read that judgment that day na Bola Ahmed Tinubu presidential legal team o. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this YouTube channel. If today na your first time wey you dey see this channel, make you no fail to hit on the red subscribe button. If you don subscribe before, thank you and God bless you. And if today na your first time wey you dey see this Facebook page, Papa Kevin 101, make you no fail to like and follow this page for more videos or updates to come your way. My people, we don come back again. I tell una say how things dey go. How matter dey play. I dey here to bring am come una doorstep when I see how the things dey unfold. My people, wonder shall never end. Wonder shall never end. Una see the five judges wey e read the first judgment of Wednesday, dem don run comot go France o. Dem dey Paris now, go collect their money wey dem take read this first judgment of Wednesday. Without wasting much of una time, I wan go straight down to this news. No be only that one, my people. Our legal team don bring more secret. Una believe say the people wey read that judgment that day na Bola Ahmed Tinubu presidential legal team o. Na dem read that thing wey una dey hear that day wey dem dey read petition one, petition two, dem stroke, dem no stroke. Bola Ahmed Tinubu legal team. I go show una more una see. We tell una say we must see the end of this issue. How this thing take happen, we must see am. Thank God, evidence is out. Before we go straight down to this news, please, if you know say you dey follow me for Facebook and you no dey see my video, you dey see am for na Facebook, na im dey hide am make una know say. Please follow me for YouTube, subscribe to my YouTube channel, Africa German First Lady TV. In case I post video, you be the first person to see it. I mean, you no fail to please follow me for Instagram. Let's hit 10,000 followers on Instagram. As you do so, God bless you. Guys, make we go straight down to this news. Let me read for you guys and see what is going on. Dem don run go France, Paris. Dem wan go collect their money for the nonsense wey dem read, for the nonsense wey dem judge. We tell una say dem no give judgment, dem no pass judgment. I dey come play a sharp video for una. No be this one, for other video, make you see wetin dey sup. Those people, dem don dey run enter scatter because dem don catch them. No be the real judges, no be dem judge that case that day. Watch wetin happen. Make I read. Please share this video. All PEPT judges now in Paris to pick up bribe money. All the five justices of the Presidential Election Petition Tribunal who affirmed the INEC selection of Bola Ahmed Tinubu as select president were immediately flown out of Nigeria via a private jet yesterday for Paris, France. The judges Haruna Tsammani, Stephen Adda, Mistura Bolaji Yusuf, Boloukurhomo Ugo, Abba Mohammed are all in Paris to pick up their bribe money. A judge who does not want to be named told me the rogue judges were promised 5 million each, while Haruna Tsammani, who is the head of the panel, had 7 million, according to the informant. Una dey hear? All of them now don go Paris, dem wan go collect their money. Now, each of them, dem say dem give them 5 5 million dollars each. But Tsammani, which this Tsammani so, the oga patapata of them all, dem go give that one 7 million US dollar for that thing wey una see say dem read on Wednesday. Una see am say this set of people, these people, they are the evil in Nigeria. Now dem quick run. Una never know wetin dey happen now. Una believe say till now, the copy wey dem say make dem bring come, una know say dem give 21 days make dem take file for Supreme Court. Dem never still bring, dem never still give any of this lawyer now. Dem never give them copy of wetin dem need for court. Dem never give them. Dem fly go Paris, wan go collect bribe. Make I show una something. When dem come say on Wednesday, our legal team come request for the copy of wetin dem discuss about. Una believe wetin our legal team see? Make I show una. Una see this paper wey una dey see for down here so. You see this place wey dem roll with, wey dem circle with green? Wetin dem write for that place? Dem write Bola Ahmed Tinubu, Bola Ahmed Tinubu presidential legal team. All those people wey read that judgment that day, na Bola Ahmed Tinubu presidential legal team. Na dem read that thing that day. Dem read that in favour of Bola Ahmed Tinubu because everything wey dem read that day no dey law. 25% dem cancel am comot for Abuja. See, guys, you see the reason why dem no show their face? Dem only show Tisamani, but dem portray on air say, man, see the five judges wey wan go read am. But the main people wey be say read that thing that day wey dem no show their face, Bola Ahmed Tinubu legal team. Only Tisamani na we know for inside that place, but the rest of them na Bola Ahmed Tinubu legal team na dem be, my people. Bola Ahmed Tinubu legal team. Una see where the country dey go. Then Bola Ahmed Tinubu came and start celebrating. Yes, the constitution in the country is working. The law, which law work? Wey be say una carry una people put for that place, because the real judges wey suppose read this issue no be dem sit down for that place. No be dem sit down. Na Bola Ahmed Tinubu people sit down there, read am. If na judge now say, okay, real judge, we go understand. This the only person wey be the judge wey be say yes, all of us dey drag now, which is Tisamani. Now, oh, but you the rest four of them, Bola Ahmed Tinubu legal team. Una see am, it's written under there. Bola Ahmed Tinubu legal team. This is what this country don turn to. This na wetin Nigeria come turn to be this. Now, they are celebrating that they won. Won what? Wetin una win? How una take win? Wey be say everything wey we carry come court, una stroke all. Una stroke all. Say me no, 25% no dey important. Bola Ahmed Tinubu, 460,000 for fighted case. Una say no be criminal case. Everything about Bola Ahmed Tinubu, una is acceptable. Everything wey we bring come court, wey indict Bola Ahmed Tinubu, una say all those things no be criminal case. Nothing like criminal case there. That is, now from that day I know say these people, these are not real judges, because real judges wey sit down judge this issue well, they go know say Bola Ahmed Tinubu, this man is convicted. This man is disqualified. If real judge sit down, look this issue well, they know say Bola Ahmed Tinubu is really disqualified. But because na team dey here, na dem dey there. They sit down there. I just pray make e be say this Supreme Court wey we see dey go so, see, all eyes, before they start this issue, e go start with live stream all through. Since una say no live, but now live stream don dey. Since the day wey they go start am for Supreme Court, from that day go na live stream, because we no go fit dey see this nonsense dey happen for Nigeria. We go just leave them make they go like that. E no possible. How can this set of people just hold this country hostage? They hold Nigeria, they hold am hostage. Bola Ahmed Tinubu, like, just look, Muhammad Jubri rule for 8 years. That one comot. E come be like say na after your turn, na my turn. Na be wetin dem do so. That Bola Ahmed Tinubu again, e come be 16 years wey one party take dey for power. Like wetin dey happen? Na wetin dey happen for Gabon? All this place now na wan turn Nigeria to? No, we no go gree. We no go gree make such thing happen for Nigeria. All those judges now wey read the case now, they run, they fly go Paris. They wan go collect their money. Tisamani, e no go better for you o. It shall never be well with you, Tisamani. For you and the other four judges wey we no see their face, Bola Ahmed Tinubu legal team, e no go like better for una. It shall never be well with you guys. The way una take condemn Nigeria. Bola Ahmed Tinubu is celebrating. Celebrating what? Wey be say na your people na you put for that place. APC people na im dey there, na dem read that. Ah, God. Guys, if I tell you the way I dey vex, since they call this result, this result wey don make sense, I no be myself, because I know say everything wey dem read that na fake. Na dem read am on their own. Dem no read am in law way. Now dem dey ask, I dey come. Dem dey ask them for proof now of the copy of all those things. They never still bring, they never give any of the lawyers, they never give them any copy. They never give them any copy. As we speak now, they never give them any copy. But they give 21 days to take produce their copy for court. Now, how many days don comot for inside 21 days now? These people never know wetin they see dey play. They never see Nigeria. Make I tell Bola Ahmed Tinubu, he never know the kind problem wey he dey carry come Nigeria. If he know, E go fast, e wan take carry im own house comot for Nigeria, because this time na the end of Nigeria now we dey so. The end of Nigeria now we dey so, because we no go fit stay. This set of people dey keep to dey marginalize us every day. Imagine people wey be say yes suppose read this case, dem no read am, dem put dem for one corner. Dem dey come, ah God, man, I go end this video here. I say make I come show una, una wey dey get that say Bola Ahmed Tinubu, Bola Ahmed, there is never a day Bola Ahmed Tinubu take win. There's never a day. That's why Atiku talk and say Bola Ahmed Tinubu is not free. The case is not yet over. The man is not free. Bola Ahmed Tinubu is not free because Bola Ahmed Tinubu and im legal team na dem take call wetin dem call on Wednesday. No be the real judges dem use. No be the real judges dem use for that case. Na Bola Ahmed Tinubu presidential legal team na dem use. Haruna na him be the different person there, but the rest na Bola Ahmed Tinubu legal team. What a shame! What a shame! Guys, I go end this video here. I say make I bring am come for una, make una know. I tell una say this case, some people dey tell me say, "PK, leave this matter, e don go." My brother, e never go until we get the real truth for inside this matter before I go let this matter slide. We need to get the real truth for inside this case, and I need to bring information. I need to dey update una, see, let una know as this matter dey go. We no go let this matter slide o. As I say, Bola Ahmed Tinubu is not our president, and we will not let him rule us. He's not our president. Bola Ahmed Tinubu is not our president, and he will never be our president. Una wey dey talk say, e go, see, just dey wait, dey play, dey play. I end this video here, I come in peace. Please help me to share this video. As you do so, God bless you. And make no fail to please follow me for YouTube. Subscribe to my YouTube channel, Africa German First Lady TV. In case I post video, you'll be the first place to see it. And make no fail to please follow me for Instagram. Let's hit 10,000 followers on Instagram. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye-bye.